Lu bayangin ya, kulkasnya dari 3 juta jadi 1 juta doangan. Makanya nyak pikir-pikir, terus nyak pikir-pikir lagi, nyak pikir-pikir lagi, ya udah nyak beli aja deh tuh daripada nyak kelamaan mikir pan. Nah, begitu nyak nyampe di rumah, nyak copot kardusnya, terus nyak colokin, nyak kesetrum, zzzz gitu. Kagak taunya listriknya kagak cukup. Makanya dah tuh nyak bawa kemari. Tapi itu masih baru kok, beneran dah, swear. Berjemur di tepi pantai. Berjemur di tepi pantai? Wah, asik tuh, Pok. Ayo ajak-ajak dong, Pok. Boleh. Tapi ntar kalau ada ikan hiu, noh, lo mau jadiin tumbal. Maksud? Lagian udah tahu orang lagi belajar, pakai ditanya lagi ngapain? Pok lagi belajar ya, Pok. Pok, Pok, bantuin ayah kerjain PR dong, Pok. Pok lagi belajar apa, Pok? Matematika. Wah, sama dong, Pok. Ayah juga PR bahasa Inggris. Maksud? Pok, kita itu adik kakak kudu saling bahu-membahu. Empok ngerjain PR aye, aye bikin susu. Bikin susu? Buat empok? Bukan buat aye. Kan kalau mau belajar kudu minum susu dulu. Ya, yo, yo, masuk. Kanan, kanan dikit, kanan dikit. Awas, hati-hati, hati-hati. Tuh kan lu jangan meleng dong. Mahal nih kulkasnya. Ah, awas, awas, awas. Jangan sampai lecet, jangan sampai lecet. Ya, pojok ya, pojok, pojok. Yes, bagus, bagus. Deh, situ. Rapiin deh tuh bentuknya, ya. Deh. Sopanya. Apa? Lu kagak ngeliat apa kulkas? Kaca, berapa pintu? 5 pintu, 10 jendela. Kulkas sampai rumah petakan, ya? Ye, lagian lu udah lihat cuma 1 pintu doang juga. Aduh. Tuh kulkas hadiah buat Mumun ya, ya? Gigi lo gendut, bayar. Hadiah. Hah? Bayar? Iya. Nya, udah, Nya. Oh, yaudah. Makasih ya. Kenapa kebelet? Bukannya, duit rokok. Lu kagak denger apa peraturan pemerintah? Merokok menyebabkan serangan jantung dan gangguan kehamilan. Gua kagak mau dah tuh kalau lu bertiga kena serangan jantung. Jadi udah, kagak ada duit rokok. Sono, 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 sono. Gue juga bilang kita kagak bakalan dikasih duit. Ya udah, anggap aja nolongin nenek-nenek daripada disumpahin mau lu pada berdua. Ceritanya begini, kemarin itu Nyak kan lagi begaul tuh, Nyak jalan-jalan dah tuh ke mall. Nah terus udah gitu Nyak ngeliat ada diskon barang-barang elektronik murah-murah banget. Lu bayangin ya, kulkasnya dari 3 juta jadi 1 juta doangan. Makanya Nyak pikir-pikir, terus Nyak pikir-pikir lagi, nyak pikir-pikir lagi, ya udah Nyak beli aja deh tuh daripada Nyak kelamaan mikir pan. Nah begitu Nyak nyampe di rumah, Nyak copot kardusnya, terus Nyak colokin, nyak kesetrum, zzz gitu. Kagak taunya listriknya kagak cukup. Makanya dah tuh Nyak bawa kemari. Tapi itu masih baru kok, beneran dah, swear. Jadi kita suruh ngebayarin gitunya. Ya iyalah, emang gratisan menang kuis apa lo? Maaf maafinya ya, ayo lagi cekep duit. Ya elah Karli, lu bagaimana sih? Timbang 1 juta doangan masih kagak ada. Lu katanya ketua RT, Pan. Pejabat bukan? Iya kan? Nah, pejabat. Nah, apa ntar mau nih nyak kutuk jadi ikan duyung? Ya elah nyak, ketimbang gitu doang pakai ngutuk ayah segala. Ya, makanya lo bayar ke nyak. Kalau lo bayar sekarang 1 juta aja. Tapi kalau misalnya lebih dari 1 minggu, lo bayar ke nyak 1,5 juta. Ih. Lah, kok bisa kayak begitu? Ya begitu emang. Yaudah, yaudah, yaudah. Bri, Min, sekarang lo ambil celengan lo masing-masing ya, biar kita bobok di sini. Yuk, ambil, nyok. Lo kok dibobok sih, Be? Katanya buat beli baju lebaran. Darurat ini, darurat. Daripada kita kena bunga 500.000, lo pada mau? Hah? Nggak mau, Pan? Yuk, di sono ambil, ambil, ambil. Yaudah, yuk, Pok. Hai, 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 anak-anakku yang imut kayak marmut digigit semut. Ore, mami pulang. Mami pulang. sih? Emang lu bakal kebagian? Kagak lagi. Lu sih cukup nyobain baunya doang nih. Wangi pan, enak bener. Kayak gituan sih biar dikasih 10 juga aja kagak doyannya. Baunya kayak ular tikus. Pojok nih kurang 200 perak. Pojok, pojok. Nih, Nyak, ayo tambahin. Tuh, Kenapa beginian lo kasih ke gua? Lah kan biar kayak di supermarket, Nyak. Kalau kurang duitnya ditambahin pakai permen, ya kan? Jadi kalau gitu Nyak pulang ya. Nih. Deh, Nyak pamit. Sungkem. Jatinya. Ye. Santi Sutomo ye. Sampai nanti see you tomorrow. Dadah. Assalamualaikum. Salam. Be, enak amat sih Nining ya, Be ya. Kagak dibobok celengannya. Ya elah, Min. Nining pan lagi bobok, lagi tidur. Kita harus minta izin dulu ke dia buat ngebobok celengan dia. Enya punya ide. Entu kulkas kudu menghasilkan duit. Mulai besok kita jualan es batu. Batu es maksudnya? Iya, es batu. Apa bedanya sih, Min? Lain lahnya. Batu kali ya sekalian lo esin. Ih, dianya. Di sini. Di mana kau? Kita di sini. Nih, nih. Mau ngemplangin lu, lu, lu. Duduk gua. Jangan, ngan, ngan, ngan. Ntar pala e benjol, jol, jol. Bodoh. Lihat ya, lihat. Apa yang udah lu lakuin ame ini kue mahal, ye? Lihat, lihat. Ya Allah, tampaknya jadi pucet. Pasti dia udah mau lumer. Pan emang kulkasnya yang rusaknya. Jadi tuh kulkas belum betulin ya, Une? Iya, belum betulin. Aduh, lo lihat dong. Kasihan banget nih kue. Dia menderita semalaman di ruang yang panas. Cup, cup, cup. Jangan lumer, please. Oe, oe, oe. Sininya, biar yang gendong. Nang ning nung ning nang ning nung. Yah, dia ngompolnya. Stres lo. Lihat, nipan kue, bukan bayi. Mending lo ke rumah tetangga deh sono. Cari yang punya kulkas. Sekarang lo ke rumah tetangga, lo cari kulkas yang paling dingin. Oh iya, sebelumnya nih kue dimasukin, lo harus ngecek dulu ya. Lo ngedekam dalam situ 1 jam. Kalau udah ngerasa kebekuan, baru lo masukin. Ngerti, Un? Ya, kiting dong kayaknya. IDL itu derita lo. Oh, Pak Indun mau mesen es batu, Pak? Boleh? Udah banyak, Pak. Harus kantong. Oh iya, boleh, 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 Pak. Besok pagi langsung ayah anterin ke rumah Pok, ya. Makasih ya, Pok, ya. Oh, kulkas kesayanganku. Engkau telah membuka pintu rezeki keluarga. Mwah, terima kasih, kulkas. Un, ngapain lu cium kulkas? Hah, kayaknya saingan nih gua sama kulkas. Habis gantengan kulkasnya sih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya, Pok, ayo langsung nyelonong. Kagak apa-apa. Kulkas baru, Pok. Iya, di baru. Kebetulan, Pok. Nih, ayo mau nitipin nih kue ya, sampai ntar sore. Nitip ada biayanya tuh. Nitip sendal di masjid aja ada biayanya, 1000. Bener. Bayarnya boleh pakai ucapan terima kasih, ame doa kagak, Bang? Mas, tadi kau belanja, harga cabenya mahal amat sih, Mas. Kamu kan mintanya cabai keriting. Tadi di pasar cabai keritingnya habis. Mas beli aja cabai biasa. Terus Mas keritingin dia di salon. Makanya harganya mahal. Aduh, Mas, Mas, waktu Tuhan bagi-bagiin otak, Mas absen sih. Masa cabai dikeritingin di salon? Assalamualaikum.